Janganlah kita kamatano bodoh mumbang de kalapo manona tuho anak de bapo manona mudo kota doana bapo tiado dan jesipan namo kaninya ya Allah jempurama di mano ko inyo o di mano bana tampenya tonyo ko balum tarang ya tikito jalan sama kabata marimbo ndak mungkin biawa malawan buayo ndak mungkin tumbuhan dua di kudo ndak mungkin babi barana ruso ada puraso dengan pareso ada puraso dengan maraso ai bapu mana cincin di jari bapu pulong injo api bagara cincin karena jari bagara tubuh simpan mani mati sabalo mati ko iyo juda amanan sabaranyo diri tantu kanalan akan dilalu ai jale kalaui kitora nangi tantu kabuki samuridaki jale kalura kito turuni ko bala kulili laisi supaya nadape biliona kali Allah la duduk di atas kursi di kepala jantung Muhammad Badiri di pangka jantung sabuku darah mati tampaknya itu di Surabikini di sana pulau Abu Jaya Badiri paparang di Muhammad taman Rabi ko kana Muhammad di paparang atas ai nagari maka la di
maka Nabi komana Muhammad di paparan tadi. Suci yang bodoh sama sekali masuk sarubu kapon rami sabuan lagi nan dalam sidang. Oh ya sabuan lagi nan dalam sidang lah banyak kejadian dimasuk sekali. Oh biar di bukit tinggi walau di padang panjang, biar di tapaki walau di kota Padang, biar di sana awak walau di sana orang, biar kemanakan awak walau kemanakan orang, biar di awak walau di orang. Nantalah biar badna kagadi-gadi juna mujang-mujang kalau nagadi kan kita bilang. La suko memakai na senja-senja, la suko memakai sarapan, la suko memakai baju ranjara. Ay kalau nan mujang akan kita bilang joran bunya kini lah barato pulau na panjang. Ay talingon kini la memakai sopa, kaki kini la memakai dalang ditambah pulo, jalan panjang adonan ngiri pandang rambinani tambah colok pirang karena pembantu si bulu musa. Ay kadang-kadang membantu turis dan datang dari Jepang, kadang-kadang membantu kamera cuma dah hilang. Itu tandonyo rata balik pasang Lapate Sumatera Barat sampai di kampung Ladang Lasa lupa saja sawah tuladang balun barale dengan tua pulang monaja. Ngala ay sampai tabakan Allah dia
sudah bertanya dilayankan di mukoba asamu tetapi teruntuk mereka kami aduh Menjalankan saja
tolong tunjukkan tetapi sedikit nak kami banakan karena masuk di dalam pikiran para karo iman satu Islam orang mana dikatakan iman Laya polo ponyo lan laya do batampa tolong tunjukkan ladai sahabat Laya baru po atau batampa di dalam syariat di luar syariat iman Islam di dalam syariat mana ditinggalkan kunjosa di alemmu syariat yang Dinaso syariat dinaso torikan binaso hakikan tagele hakikat targele marifat sase binaso ibadah binaso bicaro lama pikiran dikajak dape bola paham bani anjota mengajak torikat syariat tinggal syariat lanya tulatu buat negasa jokan derukun atababu amal dagang kapadonan asal oleh itu ganti oleh bare jobatan maawasi kita di mana tinggal oleh kita kau mati ondela sampai wafat badan bagol seorang indah ado mali Erdonan banyak indah munfaat Malaikat menjadi kutuk lana Ondenan hanyo Onan datang Lade hanyo nan datang orang malaikat lampu di dunia maninyo sase Oleh bukanlah menanyukan Oleh kaji torikan malaikat nyonon amal ibadah Oleh mamakai Rukun josa tapi nekoina Tetapi kau tidak gadang mula siang kanyo Oh iya seorang tanyo Siangnya jawab sabantanyo itu Lada sabanta itu Palu lalaki Lada kato malusi Orang alumah perasaan di kubuat indah bamisa orang malaikat datang manda awal Bumi tanyonyo kan kita dengar Marabuka wa imarabuka kemudian itu oh nabi
Alatina itu malaikat itu. Siapa Tuhan kamu, siapa imam kamu, Laiko Nabi Pangulu kamu. Kalau di sana si jahil mana sadiki. oh mana ubah Tuhan lari kepada Tuhan Rabbi. Nilai mana ku batuhan oi kepada Rabbi. Adalah suruhnya Allah, oh tapi dunia. Lelah babu sakana hati Asia Rasulullah. Asia nyobai di dunia malin. Orang namukanlah pengajian torikat. Iyo babuni topa. Nilai tahu di Muhammad, iyo tahu di Tuhan. Adalah tahu iyo di wujud, oh dengan wujudan. Kaji asa kita pandai membezakan malang sadiki. Atau ketinggalan Sarai rukunyo tindak dibawakan. Macam matun nilai tungke di sana. Segala menerangkan Nabi buan nama toy, nama puluhan sekian banyaknya coba pakaikan. Kalau jadi baban di umat Islam, Wahai saudara, tolong sahabat, bukan bila mengaji torikat. memakannya itu mulai bayi sarang. Lada mama kai kain dekok lai martabah. Kawan patui dilipat, ala kebanyakan umat oleh zaman begini. Api tuala banyak dusana bala tinggi-tinggi. Tetapi nak tahu di mana tu api. Torikat lanya to kaya siari. Ala di awalnya tu beriman mimpi Lada hutang lah banyak. oh lampi-lampi. Apa bumi nasana Pepadi menjadi anak kambang nari nari. Lada bambu muat panjang. Lada bambu sakit dalam amal dan lematina suci. oh masih saru bola kemudian ada nyawai. Lewai sabar tolan saudara. Soal pengajian Sakian di baju Sakian mau ada kawan punya samidano. daripada terjuna ladilah kahlan kadu. Ala di banyak saya di dunia saya indah saja sayangnya mundur walau kabar hatinya berat. Oh badan maran dola bunuh tataplah sayang jua. Banyaklah sayang di dunia saya. Tidak sarankan sayangnya bunda. Oh walau kabar hatinya berat. Badan mulai nilai bunda sayang jua. Olai puno sayangnya itu sama. Badan disayang lekati ko tulang tago. Habi tolong hilanglah jasa. Tulang lama badan tabuan. Habi tolonglah dia malang badan taniayo. Bila
la jadi nani yo de rasoyo la jadi yo de rasoyo de nale buwe alsamintaro ayato sabagala de sambuang acuri torekan sana banta jago itu tuan sinario de barati de nale de sana banta jago oh malu mione kawan kami de nale kalau dikiro oh memala male parken no tayo de nale di ko basamo dilayangkan di hadapan hadirin nambah samo tetapi wadirun tuakan kadiri kami yonan lalu mungkin desida yola pandangala samo jale yonan buatanyo ya itu ditantang pengajian iyo adenan de tolantanyo masalah yonan yodi iyo ade tolan de maraso iyo di mungkonan basamu iyo samu ayo di sukudu coba katotonan la saudara ya itu nan adonan lemagato iyo sama jai dahulunyo Onalayon malade apa iyo ay dengan napsahunyo Onenale fakatyo de arapah dengan iyo rapahunyo siapa niyo lade mangana iyo akan molana dirinya Sekolana iyo ade mangana de nalai akan le Tuhanyo oh dalam mangana diri Barakwa buanan de banyaknyo ayat tanah niyo lakocie de nalai antara koduo aku duduk kita yo de mangana batanyo yo tanyo de kan pulo Jalan de manangana diri nan ini manowene lahadiyo mangana la siapa nandi kananyo sini ya pulo Kiro-kiro iyo ene baiko iyo ay bunila de nyotanyo Manangana nalai bunikanyo marama bulu kudua di buenyo Ondela sabalu pana arjuna balik koyo kamana jawab tanyo Talabiana niyo ene da uluma apyo de nasa banyak-banyaknya Kalau kita yo basila wagini di hadapan dengan Tuhan Karena yo den nalai tuo banyak ahli torikat nani siko Ondela balik ko pana arjuna ko salah yo siliman jawab tanyo Kita tayo nan orang mina Karena donan yo lade mangato Ako ina iyo ne padola eta pasangato nan baeko Ko inayo pulo na ladi insan taat yo de kaminan de baduo Ina nan lagi ni paramato iyo eta pasang ninyo Ko inayo pulo di tantang sandi talatayo tungwanan de baeko Ina di iyo di jari manine kana pasang yo de baeko Ko inayo pulo na ladi gai De makan pae nan lati bonyo Ako inayo ladi taku Panabangan kami lati bonyo kami pinto Disusun jari na sa pulo Hai sa balik na jo kapalo Odelayo tanto larekan kami kini mana antila nanti yo Nantiyo denan la de jawaban niyo di mungkonan basamu Naumana niyo la de bau ayo sadama nanti la de nyoto Manatikan la de nyoto iyo di tapi de jalan rayo Iyo dan muijo kala sola pata pangka talingo la de jo be ala nalle balum lai ngato Iyo la balu la nyo dale paso tiriyo nan mama Ni dan kala urang awa anta pulo
Iyo antanan lai mamaruman kauran lai sumando. Antanan lamara pulai anta kolahan na adaro. Iyo antanan lai ciunya anta puluhan ciajo. Lai anta laurang nyalang lanan lai antarang buto. Iyo dengan la bismillah. Iyo kami menjawab tanyo. Ode bakato nyotola. Iyo sana bantajako. Memado sana buah hati. Iyo nene mangato. Mengarapa dengan nafsunya. Apa dengan rambahu. Siapa iyola dengan nahoatana niyola dirinya. Seolana niyona ne mangana nalai akan nalai Tuhannya. Nalai kola penjawab dari kami ronan debado. Sima iyo edekan bana iyo akan jawab etanyo. Pernikahan di jalan mengana diri. Orang adalah saudara. Menurut iyo ay katarangan. Nan kami la de tarimo. O memang adola de nyo. Ampe jalan mengana diri la nyo kita. Sima la dekan bana iyo sanya tonan de nyatonyo. O jalayo jalala de sari. Ayo jalan torikat yo kadunyo. Jalanan iyo enan hakikat nang nikunan jalan yo nan katigo. O sadaka jalanan dekat ampe jalan ma'rifat yo kanamonyo. Denalai ampe ne jalan mangana diri yo itu nandelah diyo. Sadaka yo duduk di to mangana yo memang yo dekat na 20. Masima iyo dekan lana iyo sanya tunan de nyatonyo. Yaitu di hamparan batula dengan putih lanya mengana diri kita. Bisa tunan iyo de nyobana tampe mangana ay diri kita. Nanti kato tambah Tuhan payo de yang putih cahayo menyambut di kapalo jantuang kita. Denalanan dini situ banalanya mangana diri kita. O sadaka nurayonan mangana. Sima lekan pulo. O yaitu banamola hujuran. Itu nang mangana la di sano. O sadaka nuranan di kananyo. Wujudmu hadyo de sama to. Mangana iyo enenyo sifat zat Allah yo di kananyo. Iro labang itu oleh jawab de jotanyo. Tanto lanyo kami oleh batanyo pulo. Sakali na bisinan, sakali na bisiko. Hujan jo panik babaleyo lagi aso. Biaso na ladiada. Biaso na dilimago. Ada dan usang pusakola dan alamo. Bajambatan nyo basi. Ode bajaladarayo. Batapian mandilay bana rumah tanggo. O kantunyo kami, o mama santanyo pulo. Sakalila di sinan, sakalila di siko. Iko melatanyo dari kami nang berdua. O sima-sima bana de kawanan di muko. De ini nelatanyo dari kami nan berdua. Si malaikan bana odi muko nan de basamo. Para karulanyo ditambah nala surahnya. Inilah tanyo di kami nan de berdua. Sabuayo hadis kudus, o mengado mengato, o mutu ampusaku kabla mutu itu alasannya. Matikan
memperhatikan diri kamu sebelum dek ajal tiba, mematikan diri bagaimana hakikatnya. Bagaimana padonan hakikatnya, lainlah kebulian diracun atau dipotong badan, iyo jo masin sinso atau dilantaan badan kau topuso, atau nanti gantu ali hijau tali ganti goto, atau ditarik-tarik badan konala jono rantai sinso, ba aku lah nyobana mematikan diri namko, otolah curah papatah kamana dewa hanalah saudara. lah jadi usikit itu kami debatannya, indah panjang-panjang, indah lebar jelo-jelo, biarlah sangene, oh ya sane samparono, dipasangkan yoyo irama lamu. Irama iyo denang itu memang yo sabanalah lago. Delai sarila de tadangan, delai sarila de basu. Iyo tanah ditaruh karena kata-kata buat ibu iyo. Delai itu berjawabannya kalau indah lebih hinggo. Iyo menang malabara keli yo layu malala kasado yo. Inilah abana karanca laba abana lana kasero. Iyo tantu nasibat mangkor yo tangi hibur yo yo. Bulan jawabannya menjelang subuh katibo. Ojo lagu nalamo. Ini oi kadini barijo. Ojo lagu iyo ladenyo tandut namo deyo lamo nangko. Lai panasana di dalam mati, pasaju aibana di dalam dado. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku, ataukah memang kau tak sudi lagi? Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah rasa cinta di hatimu? Serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Masih adakah rasa di hatimu? Masih adakah rasa rindu di hatimu? Angkatkan bibirmu, bicaralah sayang. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk membuktikan bahwa dirimu masih sayang padaku. Masih adakah rasa di hatimu? Masih adakah rasa cinta di hatimu? Getarkan bibirmu, bicaralah sayang. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih
kau padaku? Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah rasa sayang di hatimu? Dulai dan dulai nan modelan lamo. Endalai Allah kami barilah dimu kolan basamu. Iyo di mano la katahi bon la pinonton duduk di muko. Panila datang, panila datang, lutailah tibo, lutailah tibo, onde dia kanuang sekarang angko. Alo tu ila saki dudu abaselo palu abajijiran palu na abajijiran sara biditado kini ditugu nan tambahnya jo tambah kampirai sajo ajo lagu mina iko namanya minang nalamo iyo nalamo lai rancanyo jo. Haram dan pulang ke kamu nak basuh jo hati saya. Rindu lalamu nanden tanggungan ini kasuh inilah dekasuh adina lajo timbago tasih jo anjuran dalam mamisakan oh mamisakan bangsa jo kayo ala kajadi sabab putunya cinta sananglah hati di tangan kurang. Oh kasih dah mungkin ulang lagi. Anjuran dalam mamisakan oh mamisakan oh merati bago basi siajo jurang dalam mamisakan nan mamisakan ay basa yo kayo di hoy dari sabab putunya cinta sananglah adik di tangan orang kasih anda mungkin dia oi berulang lagi itu lagu nyodal mulai mana mode nanyolammo nilai Allah kami barilah timu konan basamu iyo sagala sangin ni Allah kan
Nalagay